Seu Bruno Aresu de Ortacesus, scritori e regista teatrali in lingua sarda. Apu scobertu u' annu fait de s'esistenza de custu giornali Làcanas. Est unu giornali chi chistionat de de sa lingua sarda, chi chistionat de su teatru, chi chistionat de su de sa musica, de su folclori e arregodat sopratutu is mannus nostus, cussus chi s'ant fatu mannus a livellu culturali. E seus e seus prexaus chi esistit custa rivista chi est s'unica in Sardegna chi chistionat de custas cosas, in cui podeus fueddai in sardu e scriri in sardu senza de essi pigaus cumenti a personas chi funt fora de su mundu o chi no funt de moda. Ma su sardu no est una moda, su sardu est sa lingua nosta chi rapresentat sa cultura de totu de totu is sardos e nosu cumenti is catalanus, cumenti is italianus, cumenti is corsus, cumenti is francesus teneus una lingua, benint a dda studiai de totu su mundu e nosu no scebereus a riconnosci su chi seus fadendi. S'unicu giornali chi chistionat de custas cosas est Làcanas. A mei mi praxit e ddu consillu a totus e si saludu e mi racumandu, comprai Làcanas ca a su mancu a livellu culturali migliorais.